Dragi gledatelji, hvaljen Isus i Marija, dobro jutro, lijep pozdrav. Evo, novi video, stanje u Hrvatskoj, aktuelno, uvijek nešto nenormalno, godina i godina. Nikako da država prodiše, narod da prodiše i da se počne lijepo živjeti kao u svakoj normalnoj državi, evo, na zapadu, demokratskoj, Hrvatskoj katastrofa, evo, što je aktuelno sad Antifa, radi nered, katastrofa, subverzivne aktivnosti, rušenje poretka, katastrofa. Evo, divljaju tamo po Zagrebu, ističu one totalitarne simbole, zastave. Katastrofa, užas, nevjerovatno, 21. stoljeće. Hrvatska, tradicionalno katolička zemlja, pripada zapadu, starim tim vrijednostima, evo, vjera u Boga, Isusa Krista, i gledaj što oni rade, nešto nevjerovatno. I evo, uvijek da bi svoje bolesno postojanje oni opravdali, po navodnicima su oni antifašisti i etiketiraju ljude po Hrvatskoj da su fašisti. Ovo ono užas jedan, nevjerovatno. I dobro je da je Donald Trump, to je veliki pomak, Antifu proglasio terorističkom organizacijom, što ona i je, znate, katastrofa što oni rade. Pa evo, pogledajte samo i uvod po kojim oni uputama rade, a nije to ništa spontano kod njih, sve ima jasno, upute šta i kako. Uvod komunističkog manifesta Marksa i Engelsa, pročitajte, duh komunizma da ne daje mira, pa i ovo ne daje desetljeća i desetljeća mira. Ne daje mira u Europi, a ta komunistička revolucija gdje se i dalje proširila nije dala mira. I evo, što se tiče pod navodnicima fašizma u Hrvatskoj, su Hrvati, konzervativci, fašisti. Pogledajte zadnji video, stavit ću ovdje sliku profesora Gorana Jurišića. On objašnjava šta je fašizam i Hrvati nisu fašisti. Ali to ta Antifa pokvarena izmišlja fašizam da bi to svoje bolesno, morbidno postojanje njihovo, znate, opravdali, bila ne mogu ni opravdati, nema njih puno. Ali evo, aktivirani su opet i rade nevred, katastrofa. Pogledajte ovaj video, evo, profesora Gorana Jurišića, kanal Crow History and Politics. Čovjek objašnjava, on je, pazite, povjesničar, čovjek diplomirani povjesničar i nije režimski povjesničar, znate. Čovjek je isto pod cenzurom, to je nešto nevjerovatno, hrvatska katastrofa. Dokad će ovo trajati? Bože dragi, jedno to Bog može, znate, odlučiti. Kad će prestati da prodišemo od te Antife, od toga neokomunizma, katastrofa. Pa šta je komunizam nego sekta? Sekta, užas jedan. Evo, jučer sam vidio objavu, bolesnu, morbidnu objavu, neka žena plava, 60 godina možda ima, pazite, indoktrinirana isto na ravnovnom sistemu, kao i mnogi indoktrinirana, stavila onu jugoslavensku zastavu, ta zastava više ne postoji, ta država više ne postoji, hvala Bogu, Jugoslavija. Jugoslavensku onu zastavu, crvena zvijezda, i stavi objavu, 2-3 rečenice i na kraju objave kaže, ovo je, vidite, lijepo bilo Jugoslavija, vidite ovu zastavu, bilo je mir i sloboda. Pa pazite vi mentalnog sklopa, koliko je to ispran mozak. Pa kakav mir, gdje je komunizam donio mir i slobodu? Užas, to je diktatura. Znači, vlast diktatora, komunističkog diktatora i uskog partiji, to je suradnika, njegovi rade represiju, je tako? Guše slobodu govora, guše slobodu mišljenja, sve. Verbalni delikt uvode, nešto kažeš protiv njima, zatvor ideš. Pa evo je Jugoslaviji Goli otok bio. Pa šta je bio Goli otok? Pa nije to bio hotel sa 5 zvjezdica, užas jedan. Tamo ko je bilo je svjedočanstva ljudi, šta su tamo ljudi koji su preživjeli, prolazili. Katastrofa. To je nešto nevjerojatno, da li su ti ljudi normalni? Da li ti ljudi trebaju ići doktoru? Vjerojatno trebaju, znate, koji kažu crvena zvijezda, simbol mira i slobode, pa to može biti normalno. Pa komunizam globalno u svijetu, milijuni žrtava, odgovorni su.
Evo vidite, kad je u pitanju ta Jugoslavija komunistička, evo Pol Pot, onaj kambodžanski crveni kmer, vođa crvenih kmera Pol Pot, pa postoje izvori da je on bio u Jugoslaviji, a negdje krajem 40. godina, 50. možda godine, bio na radnim akcijama, pazite, one omladinske radne akcije komunističke u Jugoslaviji, tamo pod navodnicima na autoput, izgradnja autoputa, bratstvo i jedinstvo, evo, prema Zagrebu, i onda valjda neki savski nasip kod Zagreba, u Zagrebu tamo, on je bio na tome i pazite te internacionalne brigade, Antifa, to vam je ta Antifa, internacionalne brigade su dolazile i tako je on bio u Jugoslaviji i šta su oni radili, pazi, i tu su ispirali ljudima mozak, oni su tu došli da se društvo izgradi, pa su pjevali, nakon posla šalili se, ispiranje mozga, ne, dolazili su tu da dobivaju upute od komesara, kako da se širi komunistička revolucija, znate i na koji način, i kako je završala svaka ta komunistička revolucija, gdje se uspjela probiti, pa genocid su radili, ubilačka ideologija, znate, katastrofa. Vidite, Pol Pot, da. I onda kad je tamo došao na vlast, 70. godina, oni njegovi crveni kmeri, Antifa, komunisti, ekstremna ljevica, preko 1 milion ljudi je pobio, znate. Vidio sam podatke od 1,5 miliona do 2 miliona ljudi, postoje, znate, u pitanju genocid, komunizam, eto što je komunizam. I onda vidite onda objavu, Jugoslavenska crvena zvijezda kaže simbol mira i slobode, pa to može biti više normalno. Da li se to vam, kad se to vam zaustaviti, ja ne znam, valjda više hoće. Sve zavisi od dragog Boga, znate, ovo nije normalno. Normalno više nije. Eto, toliko za video. Ne znam šta bi još rekao. Katastrofa, eto. Šta da vam kažem, budite pozdravljeni. Ako želite, ostavite neki komentar, like, šta vi mislite o tome. I evo, u Zagrebu isto kažu neki dan. Antifa je stavili tam neku bijelu plahtu, napisali Antifa Zagreb na ćirilici. Pazite vi koja je to provokacija. Provokacija, pazite, prema hrvatskom narodu. I kad je Pol Pot to bio na toj radnoj akciji omladinske te internacionalne brigade, već je nad Hrvatima počinjen genocid, znate. Znate, svi križni put, Blajburg, evo Slovenija, jer je jedno veliko grobište. Mala je zemlja Slovenija, nije to veliko grobište, ljudi pričaju o tome, kaže, pa ne želimo više da živjeti na takvom mjestu, to se sve mora te kosti iskopati, da se to dostojno sahrani, pa to je na tisuće ljudi. Sve grobišta po 2-3 tisuće, 4 tisuće ljudi na mjestima sahranjivani. Evo ima tamo jedno mjesto, Hrastnik, Slovenija, stari Hrastnik, obići to jednom snimiti. Veliko grobište isto, znate. To vam je od Huda jame, možda od Laškog. Huda jama je blizu Laškog. Nije daleko, znate, 30-40 km. Taj stari Hrastnik od te Hude jame, to je, i tu je isto veliko grobište, ima križ, to je pronađeno, ima više godina i katastrofa. Komunizam, sekta, komunizam, sekta, sekturina, užasna jedna, evo dan danas, 21. stoljeća, oni postoje, pa mjesto im u smeću povijesti. Da se samo spominju kako su zlo i ništa više, osim zla nisu, to su horde zla. Ubilačke horde zla, razumije, teroristi, užas jedan, komunizam, sekta prava. Pa i sa svojima su se obračunavali, tko je to bolesna ideologija. Pa znate sami Jugoslaviju, kad više nisu imali s kim se obračunavati, onda su se međusobno, i onda su hapsili one druge, optuživali za onaj informbiro, jel? Da suradnja sa Staljinom, a svi pa komunizam. Pa kad je bio drugi svjetski rat, nego su svi odgovarali Staljinu, Moskvi, komunističkoj internacionali. I onda se kasnije međusobno obračunavali kad nisu imali s kim. Znači, kult smrti je tu horde zla. Katastrofa.
proganjati, maltretirati, to im je prvenstveno cilj. Užas. Sve toliko za video. Pozdrav.